He kakari nui kei te haere ake ki waenganui i ngā kaitono o Reipa i te tūru Māori o Te Taitonga. Ko Rino Tirikātene rāua ko Joe McLean ngā kaitono e tū mātakitahi ana kia riro mā tētahi o rāua te tūru o Te Taitonga e kōkiri mō Reipa hei te kōwhiringa pōti o te motu a te tau e tū mai nei. Heoi, kei te karere anake te kōrero mō te kotahi o rāua i hiahia ki te whakarere atu i a Reipa i muri iho i te kauhau a te tumuaki a Phil Goff i tērā tau. Mai rā anō te toto whero i roto i a Joe McLean, ko ia tētehi o ngā kaitono e whai ana i te tūranga kaiwhakataetae mō te Rōpū Reipa ki Te Tai Tonga. I think I stand a fairly good chance. I'm very passionate about what I do. Kua aua atu a Joe i roto i te uniana mō ngā ringa raupā. Nā whai anō ko ōna herenga ki te Rōpū Reipa. I have a belief that Labour stand for a number of good aspects for Māori. Ahakoa te whakapono o Joe ki a Reipa, kāre ia i te hakihea o tērā tau i te ngākau nui ki te tumuaki o te rōpū. Hei tāna i roto i tētehi īmēra, he ngoikore a Reipa ki te tautoko i te Māori me ana kaupapa katoa. Anei te īmera i tukuna e Joe McLean ki te perehitini o te Rōpū Reipa a Andrew Little i te paunga o tērā tau. Whai muri mai te putanga o te whaikōrero a Phil Goff, he pērā rawa te nui o tana whakahē ki ngā kōrero o Goff mō te iwi Māori, ka kī ia ka puta ia me ētehi atu ki waho i te rōpū. If you can never settle treaty grievances, there can never be healing, and you keep alive a grievance From one generation into the next. Heoi kua rerekē ōna whakaaro ināianei. Phil has got a lot of a lot of points that that I believe that we're looking for in terms of moving forward and again as I say I think for Māori he's very passionate about ensuring where we're going. Ko Rino Tirikātene te kaitono tuarua mō te tūranga. Ko ia te iramutu a Whitu Tirikātene Sullivan, tētehi o ngā kanohi o mua o te Rōpū Reipa ki Te Waipounamu. I'm standing for Te Tai Tonga because I believe I'm a strong candidate for Labour and I believe the people of Te Tai Tonga need strong representation for their electorate and here in Parliament. Ka tohua te kaiwhakataetae waimarie i mua i te marama o Whiringa-ā-rangi i tēnei tau. Roihana Nuri, Te Karere.